أدوناي سابوفاي تفتح وفي يجيز تهلو فاخا باروخ آتا أدوناي إلهينو وإله أبثينو אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב. אל הגודל, הגיבור והנורא, אל עליין, גמל חסודים דובים, קונה הכל, זוכר חסדי עובד, ומביא גאל לבני בניהם, מלאך. מושיע ומורן ברוך אתה אדוני מורן אברהם אתה גיבר לעולם אדוני רב להושיע מוריד הגשם מכלכל חיים בחסד בחיי מתים ברחמים רבים רפא חיים מתיר אסורים ומקיים אמון ופלי שני עופר מחומך בעל גברת ומזומלך ממית ומחיה ברוך אתה אדוני בחיי המתים קודש אתה ונורא שמוך ואין אלוה מבעל עודך ברוך אתה אדוני אל הקודש הביננו אדוני אלוהינו לבעת דרכך ומלאת לבובינו לירעותך סלח לנו להיות כאולים ורחקנו ממכאב ודשננו בנאות ארסך ותנדל ומטר ונפוסים מארבע תקבס והטועים בבעתך ישופטו وعلى هرش عندني في ذاخ ويسمح صديقين ببنيان عرخ وثقون هخلخ وباسم حفكار لذويذ عبدوخ وباعرخ ثنير لبن شمشي حوخ طرن نقرا وأتا فاعنا بروخ أتا أذناي شمعت في الله רשא אדוני אלוהינו בעמך ובתפילתם והשב עבודו לדבר בתך ואישי ישראל ותפילתם תקבל ברוסן ותהיל רוסן תמיד עבודת ישראל ותחזן עינינו בשוב חלוסיין ברחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינו פלסניין מדהים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו לעולם ועד על חיינו המסורים ביובך על נשמתנו הפקודת לך על ניסחו רחמך שבכל עת ערב ובוקר ועל כולם תתברך ותתרומם כי יחיד אתה ואין זולתך ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נועל סיום
سيم شولم بابا برخا علانو حين وحسد ورحميم وبرخنو كلانو مأربنا خا كي مأربنا خا نفتلانو أذنو يلهينو تروحيم أهبا وحسد صدقا وشولم وطبعنا غلب ريخت عم خايس وقير بخور عثب الشولم بروخ أتا أذناي هم بريخت عم إسرائيل بشالم آمين يهيو لرسن إمرفي وهغيون لبي لفناخ أذناي صوري وغألي. شالم شالم يا عسى شالم.